jawng kaw n sharin ya ai hpaji nkau mi. Nambat langai, patient, myit galu ai. Myit galu ai ni sha prat kaw awng jang ai. Myit galu ra ai hte seng na mabyin langai hpe tsun dan mayu ai. Mungkan hta e lu su dik htum jahpan kaw lawm ai. Nambat lahkawng lu su dik htum rai nga ai Jeff Bezos, Amazon hte Blue Origin a founder re ai. Jeff Bezos gaw Warren Buffett hpe san ai ga san re ai. Ga san gaw, Warren Buffett e, nang lu su na matu shakut ai ladat gaw grai loi ai she rai nga ai. Rai timung, hpa majaw masha law malawng gaw nang galaw ai zawn n hkan galaw ai kun i, ngu san ai. Warren Buffett htai ai gaw, masha law malawng gaw myit n galu ma ai, la ra ai hpe n kam ma ai, ngu htai ai re ai. Anhte a prat kaw e byin wa ai manghkang law malawng gaw, mai hparan ai manghkang ni hkrai re ai. Myit galu galang hte aten jaw na nga jang, yawng hpe lu hparan ai manghkang ni hkrai re ai. Jawng kaw e anhte hpe myit galu na matu hpaji n sharin ya ai. Prat kaw e tinang teng teng ahkyak nga ai gaw myit galu ai lam re ai. Myit galu ai ni sha awng dang ai re ai. Ya prat kaw e awng dang nga ai, lu su ai masha ni law law wa myit galu ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng, financial education, gumhpraw hpaji gaw prat kaw yawng hte ni chye da ging ai. Ja gumhpraw grau law htam wa hkra, gara hku arang bang na, tinang a ja gumhpraw ni hpe gara hku shangun na ngu ai hpaji hpe e anhte ni yawng chye da ging ai re ai. Financial education hpe gaw anhte a jawng hpaji hkan e n sharin ya ai rai majaw, anhte ni chye mayu ai, hkaja mayu ai nga jang gaw, shinggan laika buk law law hti ra ai. Lu su ai ni ka da ai ja gumhpraw hpe gara hku arang bang na, gara hku law htam hkra galaw na ngu na, ka da ai laika buk ni law law nga ai, dai ni hpe tam hti ra ai. Bai nna shanhte ni tsun dan da ai podcast ya na zawn re ai, nsen hte tsun dan da ai podcast zawn re ai ni hpe madat ra ai. Dai kaw na anhte ni yawng mai sharin hkam la ai re ai. Gumhpraw hpaji hpe chye da jang gaw, anhte gumhpraw a majaw manghkang n nga sai. Gumhpraw manghkang n nga ai majaw, anhte ni myi ru myi tsang ai lam n nga sai. Nambat masum, relationship and marriage, yawng hte ni n chye n mai hpaji re ai. Jawng kaw e anhte hpe sumtsaw galoi tawn na, sumtsaw tawn ai ten kaning re ai ni hpe chye da ging ai ngu nna sharin ya ai lam n nga ai. Dai zawn re sharin ya ai lam n nga ai a marang e, aten du tim sumtsaw n lu hkraw ai, sumtsaw gara hku lu hkra galaw na ngu ai hpe mung n chye ai. Dinghku de wa ai aten hkan e mung, mayap manghkang ni, tinang gaw n chye hparan ai ni byin wa chye ai. Dai zawn re n byin na matu gaw, anhte hkrai dinghkrai hkaja ra na re ai. Ya prat gaw, online kaw na yawng mai hkaja sai. Tinang ni nawn ai, tinang hpe hpaji chye jaw ai ni kaw na me e, hpaji la na, ndai relationship hte marriage hpe tinang hkaja da ra ai hpaji re ai, tinang a prat ngwipyaw na matu, ndai hpaji hpe chye nan chye da ra ai. Jawng kaw n sharin ya ai hpaji nkau mi, part 2 hpe bai mara mat na re ai. Yawng hte ni n-gun jaw ya marit, chyeju kaba sai.